Ye ani chwrai obo dokol kharwi khe nakhwlai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habanta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok habanta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Tini o jaga o chwng Thanda Sora o chwng khwnakha 2 din swkang o jaga kaisa nok khamwi chwrai khoroknwi, 4 bosor tei 2.5 bosorni chwrai khoroknwi thwi thangkha. Bini nukhungno tini chwng nainani hinwi phailaikha, ang tongo Gita Debbarma. Tei chini logi tongo chini bukhuk okra chini Bai Budolokhi tei Gotumi di tongo Agartala ni chwng. Hwnkhe obono khwnaui belai kheno uanama singcha ebong belai kheno dukhojonok ghotona. Karon chwng nok khamwi thangma rok kwbangma jaga mano. Haiphano obo hai khe chwrai khoroknwi, at a time chwrai khoroknwi khammani mane Tripura ni itihas o belai kheno uanama singcha wngkha obo. Hwnkhe obono khwnaui chwng haino bongni family no visit khainani oro phailaikha. Nailaikha borokni je bwkha kha khamwi tongmani, obo sudu borokni simi ya, sara Tripura ni borok bongni ghotona no khwnaui jotono kha khamjak. Hwnkhe abono sudu borok simi ya, chini bwkha bo kha khamwi tongmani, o somo bedona jarno bai chwng tini oro phailaikha. Haino chwng chini je chuktwi hai kisa kisa chubai manlaikha. Hwnkhe Kaitorno belai kheno hambai, ontoto borok kwnwi to safe wngkha. Hwnkhe parani borok bo nok tanglai tong chwng nugwi phaikha, belai kheno khakchangkha abo nugwi. Karon parani lukurok jodi obo hai khe chubachu rwlai tongkha hwnkhe chini agini je porompora rwlaimani o system, chubalaimani system abo o jaga phai nuk phaikha, abono ang belai kheno khakchangma mankha. Hambai. Tini ang khe belai kheno, tamo sanai, kha khamani bisingtwi chwng tini oro phai sok phailaikha, bishes khe chini bukhuk, chini Gita Debbarma, tei ani gana tongo Tila Baba, tei kisa sound. TW ni president, chini Asha Jamatia, tei tongo chini logi o, chini central, TW central committee, Gotumi di, tei oro chini, bishes khe belai khe kha khamani salni swkang, je nok to kwma khana tei bwsa bo kwmajak chini Sibu Debbarma tei bihirok. Ang bongni boyos rokno nugwi belai kheno ang photo o nukma tei kisa boyos hai khe nukmani. Tini oro nuk phaimale belai kheno chwrai, belai kheno ang kha khamkha. Tamoni hwnle o dino je dino gotona wngo, o dino ni chini bukhuk Asha ano logi logi o bai chwngbo kaisa door to door khai tongmani jorao, election ni camping khai tongma jorao, omo hai khe chini bisingo kaisa omo hai khe Khumpui, tamo Khumpuilwng, hwnkhe tei Thanda kami, Thanda Sora. O kami o chwng tini phai sok palaijak. Chwng belai kheno kha khamani bisingtwino chwng je hothat sa khe chwng agi kuno plan kwrwi chwng just 1 ghonta ni bising chwng kaisa phone khlaimani bisingtwi chini bukhuk Gita bai khe tei chini bukhuk khe chwng Agartala phailaijak khe jesa tong tong chwng bongno kami khe kisa chini yak twi je tongmani phano. Hwnkhe tei kisa rang puisa bo aswk kwbang rwi maya phano chini TW ni torof theke ang jehetu TW ni secretary tei kam cashier khlai tongma ba, ang chini tabuk je president, tabuk prarthi Mandai, 11 Mandai ni constituency ni chini borom gwnang je Swapna Debbarma. Ang bo bai contact khlainai, bo bo hwno bai jeswk thung aswk rwdi hinwi bo ano sakha. Ang belai tongthokjakha bahai khe samani bagwi. Hwnkhe chwng omo hai kheno kisa kwbang rwi maya phano kisa chwng bono chubachu rwna nangkha. Ang bagwi ang belai kheno kha khamani bisingtwi tei borokno kok kwchana muchungo. Omo hai khe jesa phano wngthung tang khai. Omo hai khe ani je life tabuk ang haito ang chakri khlai retire wngwi ang tabuk 62 rok cholikha. Omo hai khe sara Tripura o kunu jaga nok khamwi bwsa khamwi tham nung le nukya. Omo first. Omono first. Omoni bagwi belai khe chwng kha yokmani, sudu chwng simiya. sara Tripura chini, bishes khe chini Tipra dopha chini 19 dopha borok rok nugwi chwng obo sojjo wngjak laiya. Omo hai khe teibo ang kha khlaio chini bubagrani dagimani bisingtwi omo hai khe chwng chubachu khaimani bisingtwi teibo phainai hai ma tongo chubanani bagwi. Teibo hambai ma rwo tini nogo para protibesi borok rokno tini omo hai khe nok rok tanglai tongma nukmani. Belai kheno abo chwng agio chini borok rokno khuri dui nok dok hwnwi ai. Omo hai khe chwng samung khlaimani, chwng je kono samungo omo hai khe chubalaimani, omo hai khe nukphaima bagwi belai kheno khakchang kha. Omo kha khamani bisingtwi phano khakchang kha. Omo hai khe nukmani bisingtwi. Tang khe belai kheno ang borok bukhukni phano kwthang tongmani bagwi bo chini Kaitorno belai belai kheno hambai ma rwo, chwng surinai borokni nukhungni bagwi, borok obo hai khe bwsa belai kheno ang, ano chini president bukhuk Asa ano photo rohorkha. Ang tak phan nai naio. Ang belai kheno, belai khe bwrwi bwsa belai khe naithok, chwla bwsa naithok. Obo hai bwsa aswk naithok khe borokno Kaitor rwmani. Tini Kaitorno twlang thangkha. Ang bagwi chwng tamo khainai. Obo hai khe jesa tongthung, borok kwthang tongthung, Kaitor borokno hamari khaithung. Omo hai khe chwng tini kisisa hakchal phano phailaijak, kisa misa chubana hinwi. Omo hai khe chubai phaimani belai kheno hambai rwo. Aswkno. আজকে আমরা এখানে ঠান্ডাছড়া এলাকাতে এসেছি। মানে, যদিও পত্রিকাতে পেয়েছি যে এরকম একটা দুঃখজনক ঘটনা ঘটেছে এই এলাকায়। সবচেয়ে খুব দুঃখজনক ঘটনা যে দুটা বাচ্চাকে রক্ষা করতে পারা যায়নি এই অবস্থাতে। এত আগুন সাংঘাতিকভাবে লেগেছে, হয়তো ঘরে তালা বন্ধ ছিল, সেই জন্য বাচ্চাগুলো রেহাই পায়নি। যাক, ভগবানের, এটা সবই ভগবানের দান, ভগবানের আশীর্বাদ। ভগবান হয়তো এখন নিয়ে গেছে, আবার হয়তো পুরাপুরি করে দেবে। এটা খুবই দুঃখ লাগছে। এবং এই এসে যখন পেপারে দেখেছি, কিন্তু যখন আসার এখানে সুযোগ হয়েছে, আজকে আমরা যেন মানে নিজের চোখকে মানে রক্ষা করতে পারছি না এই অবস্থাতে। বিশেষ করে বাচ্চাগুলোর ছবি দেওয়া হয়েছে পত্রিকাতে, খুব খারাপ লেগেছে। ভগবান মঙ্গল করবেন। আমরা বুবাগরার আদর্শে বিশ্বাসী এবং সকলের জন্য আমরা দৌড়ে দৌড়ে গিয়ে বিভিন্নভাবে সাহায্য করছি, সহায়তা করছি। এরকম দুস্থ এলাকাতে গিয়ে আমরা বিভিন্নভাবে দেখছি। এটা বুবাগরার নির্দেশ আছে, বুবাগরার আদর্শে আমরা চলছি। এবং এখানে এসে তাদেরকে আমরা ভগবানের কাছে প্রার্থনা করছি, "ভগবান, তুমি যেহেতু নিয়ে গেছো, একটা আগুন লাগলে কিছু থাকে না, সব নিয়ে যায়, কিন্তু আবার যাতে আবার ফিরে আসে, তারা যেন তাদের বাচ্চাদের আত্মার যাতে সদ্গতি হয়, বা তারা শিশু, তারা ভগবানের কাছে চলে গেছে।" আমি তাদের মা বাবাকে বলছি, "তোমরা দুঃখ করো না, আবার আসবে পৃথিবীতে, আবার ওরা চলে আসবে।" Hambai. Kokthumnai rokno belai belai kheno hambai. Tamni hwnba ano jora rwmani bagwi. Teibo bubagrano paiphlaiya hambai. Tini chini hani nokphang bubagra dagimani bisingtwi ang oro kila bagmani TWF ni president wngwi ang ani bukhuk songno, ani khuk, ani sak baithang bai ang borokno ringmani bagwi chini madams rok ani kokno yachak kha, bubagrani yakno, khukno narwkkha, aboni bagwi belai belai khe oro hachal mani phaiwi, tei chini chukyama kami amchaio phaiwi hachal mani phainai rokno borokno paiphlaiya hambai. Teibo hambai ma rwo. Chini takhuk bukhuk, chini bongso adi jani jasuk mani lesa masa rok phainai, borokno bo haino hambai. Tei borokni nukhungo bo haino ani hanok bai ani phayungno chuba phaimani, borokni nukhungo bo haino paiphlaiya mai, paiphlaiya khul khlaiwi tongna langthung. Hinkhe teibo oro borokni kwnwi nok nukhungni wngwi bo jara phaimaya wngwi tongnai rok borokni bagwi bo ang haino hai kobogani muchuk phio, borok bo haino suri thung, suri laino tonglaio. Wngkha hinkhe teibo ang kobogani muchuk phio chini takhuk bukhuk rokno, teibo omo hai khe chwng nangwi tongkho borokni nukhungo, teibo rang mairung nok nangwi tongkho, chuba phaibai di hwnwi aswkno ang haino hai lukurokno jotono no hambai.